Beginilah, kalau orang namanya udah bertanggung jawab punya bini. Bini cemburuannya selengen. Kata tembok kita nggak berbuat serong, dianggap serong. Kita nggak main janda, dianggap main janda. Bener kadang, ongkos tuh bini, okinya rada kurang. Dulu kata orang tua dulu kalau cari bini, pilih-pilih dulu. Yang batuknya lengar, boleh dibakal bini. Belakang. Bukan, kepalanya agak botak di depan. Itu hokinya gede. Sebab kutu jarang mau tinggal di situ dia. Dan ada kalau punya bini, kita kembang ribut, orang-orang punya ini, punya itu, udah laporan sama laki. Kita nggak beliin salah, kita mau beliin nggak mampu. Ini tempo-tempo gara-gara bini kita bisa masuk dalam penjara. Karena kalau kurang-kurang kita iman kita kuat, bisa dihukum. Karena temuan bini, pengen beli radio, pengen beli TV, duit gablek kagak. Ngandelin gaji, nggak kerja. Ngandelin kuli, nggak kuli. Akhirnya karena dorongan dari bini, pengen punya ini, pengen punya itu, akhirnya kita hilang. Nolong dah. Bang, kalau kita udah nyolong, mau nggak mau kita dah. Ini yang saya guna, ini kita nyolong TV, itu beli pakai campur. Padahal bukan TV-nya, itu bukan itu. Kenapa ya? Ya memang kali udah hukum begitu caranya. Ya, tapi mudah-mudahan lewat ini saya mau bini, ya tau lah. Bini udah resep banget kalau kita lihat modelnya udah. Udah. Bini kita udah ketinggalan zaman sebetulnya, udah ketinggalan modern. Bang, bini lu zaman tahun berapa, Kir? Hah? Zaman tahun berapa? 18. Tahun 18. Biar begitu-begitu kan bini lu nggak memble, yang memble lu, Kir. Wah, gua rasa lu juga nih. Kenapa? Nyebut-nyebut gua memble kemarin di lapangan bola. Bokir memble, bokir memble. Gua nggak tahu-taunya orang begitu banyak. Ya dia salah sebut, memble bukannya ini. Kalau memble kan bibir. Iya. Ini makanya bokir memble giginya. Bibir mah bukannya memble, sama gedek. Iya. Kalau gigi lu emang bukan memble, ngetril namanya. Tapi punya gigi begini. Nah, apa? Hasilnya banyak. Kok aja apa, Kir? Gigi Nah. begitu? Kalau nyium orang, Kenapa? gigi udah nyampe, gigi udah ngangsrong duluan. Ya tapi, bibir belum nyampe, gigi udah nyampe. Kalau perempuan yang gebet bisa somplak lo. Makanya perempuan kalau andai kata dicium sama gua, Ya. sekarang mah udah mendek aja, nggak usik, nggak obah udah. Sama juga ayam kena tetelo dong. Sebab kalau kena gigi gua ganas. Oh iya, namanya sama juga tumor. Karena lu kerja apa aja nih, Cir, sekarang? Siapa? Loh. Gua sih nggak kerja, tapi biar kagak kerja, Kir, sama urusan makan, sama urusan pakai. Wow, ketemu. Kagak, nggak kerja. Pokoknya orang hidup di alam dunia harus rajin ikhtiar. Ikhtiar bagaimana? Lah, berusaha. Ah, gua mah kata kalau jadi anak muda kita berusaha, goblok kata gua mah. Lu muda tahun berapa lu? Nah, lu lihat dong body gua tahun 86. Loh, nomornya udah habis sih. Wah, kalau nomornya habis emang gua beca disingkirin. Ah, tapi sekarang gua ya akal gua banyak. Wah, akal banyak? Tadi gua kan di kesenian. Oh, di kesenian. Kesenian rada mundur. Oh, kesenian mundur. Gua tani sekarang. Oh, tani. Nanam apa lu? Boleh lu jalan-jalan ke kampung gua udah merah-merah nih sekarang. Oh, rambutan. Pinang. Oh. Suka pinang gak lu? Suka pinang, emang gua nenek-nenek. Oh. Lu emang gak doyan pinang? Kagak. Lu nenek-nenek? Nenek-nenek doyan. Wah. Gila dah lu. Lah gila apa gimana? Masa pinang gak doyan nenek-nenek lu doyan? Eh, lu ngomongin yang bener dong, Cil. Kan gua nanya lu doyan pinang nggak? Lah kagak. Kalau nenek-nenek, Lah, kalau nenek doyan. Lah iya lu namanya doyan nenek-nenek itu, Jon. Bukan gua makan nenek-nenek, Cil. Nenek-nenek makan pinang tuh. Gua sekarang tani, gua kena dapat pupuk dari pemerintah. Tani? Lah, iya. Wah, tani nanam apa lu? Wah, sayur mayur dong. Sayur mayur? Iya. Oh, bagian pertanian. Apes nih tahun gua. Tak, apa? Iya, Apa? Nanam gua petak nanam pare. Eh, pahit semua kendang kalah. Heran tuh. Oh, jadi nanam pare 2 petak, pahit semuanya lu anggap apes? Iya. Lah, emang pare ada yang manis, ya? Makanya. Ah, gua juga kira sekarang mau meraya binatang gua. Oh, anjing. Oh, bukan. Emang dasar lagi sial, Kir. Kambing. Bukan, mak meraya bebek gua. Wah, banyak anunya, banyak telurnya itu. Banyak telurnya tapi. Telur. Telur. Lu orang jijik begitu kagak bisa nyebut telur, lu banyak angkut. Nyara apa lu? Meraya bebek sial banget gua, Kir. Kenapa? Meraya bebek 200 gua lepas dikali ngambang semua, lu nggak percaya. Bebek? Iya. Gandulin batu di depan laut. Lu pare, lu pahit, lu gulain ngapa? Wah, lu bayar utang. Lah bukan bayar utang lo. Pare makin dari zaman kaki Baira juga udah pahit. Lah bebek juga dari zaman apa juga emang udah ngambang. Makanya kita satu-satu nih. Gua sewot, gua kesel nih, Kir. Hah? Kalau orang-orang kan kalau lu disebut-sebutnya, bokir memble aja, mending kece kan begitu ya. Iya. Gua mah di jalanan bukan begitu. Pasti melegeg aja katanya. Gua nyautin keseretan kali, gua nggak bisa sudah. Ewot gua. Gua nanam timun waktu itu. Nanam timun? Itu bagus ya bener. Dari pupuknya yang bisa jadi kebonan bagus bener. Iya ya. Timun lu banyak? Wah. Berapa hektar lu nanam? Hah? Berapa hektar? Ya, nanam sih nggak banyak. Gua percobaan, gua nyoba ini pupuk bagus apa enggak. Iya, ya. Gua juga pengen nyesel sampai nanamnya cuma 2 petak. 2 petak salah? Jadi, Iya. Cakep. Wah, iya, sir. Iya, iya. Gua nggak sangka apa. Hah? Segede kucing ringkuk itu timun. Buat amat, Cil. Makanya itu dari pupuk. Dari pupuknya. Yang lain-lain mah kecil-kecil timunnya. Iya. Entar gua lihat dari jauh. Bener. Ah, timun. Percis buat kucing dah. Ya. Iya, timun lu segede kucing. Lu kalau orang ngomong dengerin lah. Udah gue dengerin. Kan gue pakai pupuk, makanya bagus juga, makanya gede-gede. Iya. Lu kenal nggak kucing? Lah kenal. Lah iya. Iya, timun lu segede kucing. Kucing ringkuk. Kucing mah jangan dibilangin gua, Kir. Nih, Kir ya. Timun mah selengan, Kir. Mana, Kir? Timun mah kecil. Jadi kucing yang gede mah. Gua juga, Kir, sekarang udah ngikut dulu dagang sayuran gua. Loh. Dagang sayuran gua ngebon, Kir. Iya, iya. Gua juga nanam ini, nanam kangkung, Kir. Habis? Gua bilang tuh kangkung gua nggak percaya, lu nggak percaya. Rupanya, ini lumpurnya bagus. Gemuknya gua. Gemuknya bagus. Gua nanam kangkung, Kir. Gua bilang itu kangkung, Kir, tumbuhnya. Ya, entar gua petik tikus masuk lubangnya, Kir. Nah, gua pengen ngulat tuh. Boleh, boleh. Di kangkung itu kan namanya ada vitamin anu B. Iya. B apa A apa C gitu. Ya, iya, vitamin pokoknya vitamin bakal ke apa namanya? Sayur mayur. Itu bisa gemuk begitu kangkung ya. Orang kata Kir, entar gua petik tuh kangkung, tikus masuk lubangnya. Kalau potong? Iya. Ke lubang kangkung? Ke lubang tikus. Itu kangkung. Lah kangkung mah kagak muat dia. Gedenya kangkung kok macam tikus muat lubang kangkung. Gua ya. Kemarin ini diajak main bola gua. Main bola? Oh, iya. Suka juga olahraga lo? Gua daerah mana aja yang gua nggak sabar bola. Main bola? Serang, Iya. Bekasi, Oh, iya, iya. sampai Tambun, Cikarang, Gua. sampai Pandeglang nyampe gua. Main bola? Lah? Gua, gila, bukan. Gua bonin. Gua. Bonin temennya Besan. Ini yang dipanggil jauh. Bonan. Nah, ini nih orang ini yang kagak sekolah begini nih. Kagak sekolah ngapa, Kir? Ini udah tahun 86 nggak boleh pakai enan, harus pakai enen. Kir, biar tahun 2000 juga, Kir. Pokoknya Bonan. Iya. Lu kalau gue laporin tangkap lu. Masa? Dari pemerintah udah nggak dibolehkan pakai nan, harus pakai nin. Oh, jadi jangan sampai ditangkap. Sekarang mah lu pemain bonin gitu. Lah iya, harus gimana-mana juga emang begitu, bonan. Eh, Ki. Ditangkap yang nyebut bonan. Ah enggak, sekarang mah undang-undangnya gue yang megang sih. Jadi, Lah bonan, si bonan di kemanain? Bonan udah habis. Ah, bener dah lu pantesin orang-orang kata yang beli aja lu menang sendiri mulu. Waktu itu gua main, Iya. gua kaptennya kan, kapten sebelasan. Oh, kapten kesebelasan. Iya. Wasitnya lain pelajaran sekarang. Masa? Waktu itu gua main bola kaki kecil udah kalah dua gua. Iya. Gua jadi mainnya udah. Iya. Gua udah main kasar gua. Main kasar dah. Iya. Iya. Gua main di atas ya waktu itu. Oh, main di atas bola, di atas. Main ayunan gua. Iya, deket gawang. Lah iya kan namanya main di atas kan ada juga bola di atas pala, ada juga main di dekat kiper. Lah kalau main di ayunan ya bukan main bola, lu ngayun anak lu. Kebetulan musuh penalti. Oh, entar. Orang lain di kuat yang nendang gua. Ya, lu yang nendang. Iya. Sebab lu yang paling kenceng sih. Lah iya. Iya. Begitu lu tendang? Ya waktu gua sepeda masuk ini tendangan gua dekat banget kiper udah bingung, rasanya udah gemeter ya. Iya. Mukanya udah pucat, tapi dibeliin anu si baso. Eh, Il. Lu ngomong yang bener. Orang pucat mah dibeliin obat, bukannya dibeliin bakso. Kiper. Lah iya, orang pucat tuh namanya obat tambah darah atau apa atau pel, dibeliin bakso. Gua beli trip ditiup sama wasit. Ya. Lu tendang. Tendang. Iya. Eh, melambung jauh. Masuk. Marah wasit. Hah. Nah, terus sekarang gua nggak tahu. Iya. Sekarang yang mana mendang bola keluar, harus yang nendang mumut. Ini gua. Ini nih main juga jadi anak gawang juga lo. Nah, mau nggak mau, karena gua katanya kalau nggak mungut bolanya, karena gua yang nendang, dibentiin, gua dikeluarin. Oh, lu mungut bola? Gua mungut bola. Gue nyaksin emang pada waktu itu, Kir. Lah ya gua, terpaksa dah. Nah, kan main hujan-hujan kan tempo hari Iya. kan. Begitu lu mungut bola kan, bola tuh jatuh ke pinggir sawah. Iya. Terus mungut kan kepleset lu. Jatuh tengkurap bulat itu. Iya. Yang lu kagak kuat bangun dan lu diangkat pakai derek sebab gigi lu nyeblok ya. Bukan itu. Nah, bukan. Bukan, si bola larinya ke jauh gua nguber. Oh, sampai kira-kira ujung sawah? Waktu itu main gua di Parung. Iya, di Parung. Si bola ya liwat dari Parung. Oh, sampai ujung bulan sana. Eh, masuk ke rumah si bola. Gua nggak salah. Masuk ke rumah. Orang-orang pada nonton bola rupanya. Iya. Gua masuk ke rumah bola lari ke situ. Iya. Kebetulan udah nyampe di dalam, Iya. ada orang habis. Jangga katanya. Oh. Ini lagi sakit, orang-orang pada nonton, dia enggak. Oh, jadi lagi sakit itu janda. Tuh bola masuknya ke kolong ranjang sih. Oh, jadi lo Loh, gue terpaksa emang nggak mau. Gue nggak permisi lagi, gue ngikutin bola. Mungut bola lo. Kata dia nggak maling, mati gua. Ya lu mungut bola itu. Gua mungut bola. Iya. Ya ini kenapa orang-orang pada nonton? Enggak, Neng. Heeh. Ini lagi kurang sehat, Pak. Waktu pada tanya. Terus? Gua yang di lapangan nungguin bola gua, yang gua pulang. Lu juga pulang. Terus gua, emang apa yang dirasain? Heeh. Dia panas. Iya. Coba Pak, tolong saya pijit-pijit katanya. Heeh. Ya mau nggak mau, gua maju dari gua kesian kan, Pak ya. Ini bola bagaimana bola? Bola masih di kolong. Jadi ngurusin janda sakit dulu lo. Pencet, pencet Ah. dari kaki gua urut-urut ya. Lempengan tengah dia ngejat gua kaget. Ah, buat aja ngurus tumbukan aja sedikit dengan anak. Perempuan kaget ya. Iya. Kalau gua kaget yang ngangsek sih yang lain. Kalau dia? Dia mah kaget yang mundur, gua ngangsek. Iya. Gua urut palanya panas enggak? Eh. Pegang pala-palanya terus, apa anu lagi, kemudian PT-nya ngejat lagi, gua ngangsek lagi. Eh, bu, Ini bola bagaimana bolanya? Bapaknya laporan sama si bapaknya. Jadi? Gua ditangkap kawin gitu. Ya, jadi tangkap kawin lo. Lah dapat anak dua gua di situ. Ini main bola. Lah gua udah ditinggal sama teman-teman udah. Percaya nggak orang main bola dapat anak dua? Lu bukan main bola, nakal lo. Ini gua udah nggak boleh keluar lagi, bapaknya marah, enak-enakan katanya.